بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Вай тахана, иншааллахӀ, Далла тӀе болх биллар хьахор ду вай, дега Ӏамалш юьйцуш дара вай, уггар хьалха вай Делан дуьхьа безам хьахир, цул тӀаьхьа Делах кхерар хьахир вай, тахана Далла тӀе болх биллар хьахор ду вай, дега Ӏамалш юьйцуш дара-кх вай. Иза а динах хьакхалаш долу дела, Дела цхьаъ варх хьакхалаш долу дела, хьехош ду вай и Ӏибадаташ. Ткъа Дала Къуръан чохь уггар хьалха амар дина вайга, шена тӀе болх буьллуш хила аьлла. «وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين», аьлла. Баккъала а, шаьш ийман диллина балехь, Далла тӀе болх буьллуш хуьлийла шу аьлла. Шайн мел долу хӀуманна тӀехь Далла тӀе болх буьллуш хуьлийла шу аьлла. Иза а, вай массо а хенахь, вай коьртачохь хила дезаш дерг иза ду. Вай муьлхха Ӏамал ян гӀертачу хенахь, вай хӀуъа дан гӀертачу хенахь а, вай АллахӀца вай дог хьаьрчина хила дезаш ду вай. Далла тӀе болх буьллуш хила дезаш ду вай, вай деш долу мел долу хӀуманна тӀехь. Ӏибадат хуьлийла иза, дуьненан хӀума хуьлийла иза, муьлхха а адамах хьакхалаш долу хӀума вай Далла тӀе болх буьллуш хила дезаш ду. Ткъа Дала Къуръан чохь хьахбина и Ӏибадат хилар билгалдеш, Дала Къуръан чохь бо: «إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون». Баккъала ийман диллина болу нах, уьш бен бакъ бац хьуна бохург ду, баккъала ийман диллина болу нах, уьш муьлха берш бу хьуна аьлча, АллахӀ шайна хьалха хьахвича, «وجلت قلوبهم», дегнаш тохала церан кхералой. «وإذا تليت عليهم آياته», шайна аяташ дешча Къуръан чуьра, «زادتهم إيمانا», ийман чӀагӀло церан, «وعلى ربهم يتوكلون», и Далла тӀе болх буьллуш бу уьш шайн балха тӀехь, шайн Ӏамал тӀехь, шайн дахар тӀехь, Далла тӀе болх буьллуш бу уьш аьлла, Дала хьахбо уьш. Иза Дала дина амра ду иза, вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين», аьлла. Баккъала АллахӀ кхачаме ву хьуна аьлла. Цунна тӀе болх билла, АллахӀ кхачаме ву хьуна, хӀай элча, АллахӀ кхачаме ву хьуна а, хьуна тӀаьхьабеза болу бусалба нахана АллахӀ кхачаме ву хьуна аьлла. И цунаха Дала боху, шена тӀе болх буьллуш волу саг, шена тӀе болх буьллуш волу саг, шех тешаш волу саг, шех дог хьаьрчина волу саг, «ومن يتوكل على الله فهو حسبه». Баккъала АллахӀана тӀе болх буьллуш волу саг, АллахӀ кхачаме ма ву хьуна цунна, боху Дала кхечу аят чохь. Цунах вайна хаа дезарг хӀун ду, вай дог АллахӀана тӀе болх буьллуш хила дезаш ду вай дог. Ибн Ӏаббасо хьахдо, «حسبنا الله ونعم الوكيل» алар дуй, иза Далла тӀе болх биллар ду иза. «حسبنا الله» бохург, тхуна АллахӀ кхачаме ву, иза дика эла а, ниӀмате эла а ву иза. «قالها إبراهيم», ИбрахӀимо элира бо Ибн Ӏаббасо, Ӏалайхиссалату вассалам, «حين ألقي في النار», ша цӀар чу кхуьссинчу хенахь, шен къомо ша цӀар чу ластинчу хенахь, ИбрахӀимо элира бо и дош цу хенахь, Жабраил дайтина хиллакх АллахӀ Дала ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам, хӀума оьшу хьуна хатта цуьнга аьлла, ша цӀар чу воьдуш волуш, стигалахь цӀар чу воьдуш волуш, чу кхуьссинчу хенахь. Цо оцу меттехь аьлла ду иза аьлла, «حسبنا الله ونعم الوكيل» аьлла. АллахӀ кхачаме ву шена, тоаме ву шуна иза аьлла. ТӀаккха ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул ша кхин ца хиллал халчу хьолехь волчу хенахь аьлла иза, АллахӀ Дала тоам бина цунна, къематде тӀе даллалца АллахӀ Дала Къуръан чохь хаам бина, ша оцу меттехь цо иза аьллачу хенахь, ша оцу цӀаре элира боху, оццул тоам бина-кх цунна АллахӀ Дала, оцу цӀаре элира боху ша ИбрахӀиман шийла хилалахь аьлла, маьрша а хилалахь, шийла а хилалахь аьлла. И цунах хьовсийша, ИбрахӀимо иза метте чӀогӀа шена оьшуш волчу хенахь АллахӀе вирза а вирзина, АллахӀе шен дог АллахӀе царний дӀадиркана, АллахӀана тӀе болх биллина цо иза метте аьллачу хенахь АллахӀ Дала кху дуьнен тӀехь цкъа цхьанна адаман лелла доцуш долу хӀума дожийна-кх ИбрахӀиман. ИбрахӀиман цӀе шийлина-кх, ша ослунгахь йовха йолуш йолу цӀе шелъелла ИбрахӀиман, маьрша а хилла иза. Цунна тӀера бедар ца ягина цо. ТӀаккха цунаха, цул тӀаьхьа бо Ибн Ӏаббасо. И Мухьаммадса элира бо иза, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хало тӀе Ӏоттаеллачу хенахь: «إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل», элира цара. Къуръан чохь Дала хьадалийна иза Мухьаммадо, цунна сахьабаша аьлла долу дош. Иза Ухьудехь бусалба наха боха а боьхна, Делан элчан Ӏеса а бевлла, и бусалба нах байина юхабевллачу хенахь, 70 саг вийна хилла цигахь Делан элчан сахьабешех. ТӀаккха оцу меттехь Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юха нах вовшах а тоьхна, АллахӀ Дала амра а дина, нах вовшах а тоьхна юха дӀавоьдучу хенахь, цаьрга хаам беар бах шайтӀано, хаам байтина, бусалба нахе уьш кхерабархьама. ТӀаккха «إن الناس قد جمعوا لكم» аьлла, «فاخشوهم». Баккъала а, шуна дуьхьал кечйина шуна цара юха а доккха эскар, кхералаш царах аьлла, хаам беара боху, цхьана саго хаам байтира боху. ТӀаккха оцу меттехь оцу бусулбачу нехан хьал дийцина-кх, Дала Къуръан чохь: «فزادهم إيمانا». И шайга хабар деача, Делан элча а, цуьнца болуш болу сахьабаший ийман чӀагӀделира боху. «فزادهم إيمانا», ийман чӀагӀделира церан, «وقالوا», цара элира: «حسبنا الله ونعم الوكيل». АллахӀ кхачаме ву тхуна, АллахӀ кхачаме ву тхуна, баккъалла а, ма дика эла а, Дела а ву-кх иза аьлла. Эцу меттехь цара аьлла ду, иза Бухари, Насаи чохь деана хьадис ду хӀара. И вайна билгалдерг хӀун ду кхузахь, вай Далла тӀе болх билла безаш хилар, иза вай ийманах хилар, вай дог тешна хила дезаш хилар Далла тӀе болх буьллуша, тӀаккха вай мел долу хӀума АллахӀе дӀалуш, АллахӀе дерзош, АллахӀера сатуьйсуш хила дезаш ду вай. ТӀаккха вайна ма-хаъара, масалан, тахана цхьа кхечу хӀуманна тӀе, велла волу сагана тӀе, кашана тӀе болх буьллуш волу саг, цуьнгара цхьа сатуьйсуш, цунна тӀе болх буьллуш, я, масалан, джинна тӀе болх буьллуш, тӀаккха я цхьа жайнана тӀе болх буьллуш, цунах тешаш, цо цхьа пайда бийр бу шена, цхьа зе дийр ду аьлла долу, хеташ нах тахана буй хаьа вайна. Цунна тӀехула дуьйцуш а ду хӀара. ТӀаккха цунна тӀехула Ӏеламнаха хьехийна а ду хӀара. И цунах вайна хаа деза вай дегнаш АллахӀца диркина хила дезаш ду вай, АллахӀна тӀе болх буьллуш хила дезаш ду вай. ТӀаккха и бахьанаш дуй тахана муха хуьлуш ду. Тахана Далла тӀе болх буьллу, Далла тӀе болх буьллу, тӀаккха Дала бахьанаш хӀиттийна вайна. И бахьана тӀе даже болх билла йиш йолуш дац вай. Масалан, тахана лор ву, лор деш дерг бахьана ду. ТӀаккха оцу бахьанан тӀетовжа йиш юй вай аьлча, оцу бахьанан тӀетовжа йиш яц вай. Иза бахьана дуй хаа деза вайна, АллахӀна тӀетовжа дезаш ду вай. АллахӀера сатийса дезаш ду вай дарба. Амма окху бахьанца. ТӀаккха бахьана тӀетовжар а, иза ийман гӀийла хилар бахьана ду иза. Иза цхьаболчара къа хир ду, жима ширк хир ду аьлла Ӏеламнаха. И бахьанан тӀетовжар дуй. Масалан, тахана лор ву, лор ву дарба до, окху лоррах дог тешна ву со олу цо, масалан. ТӀаккха, амма, масалан, эскаран тӀетовжар. Церан дукхалла, церан ницкъан тӀетовжар, масалан. И хӀума мегаш дац, иза хьарам ду иза. ТӀаккха Далла тӀетовжа везаш ву иза. И эскара бахьана ду, толаман бахьана ду иза. Амма и толам луш верг АллахӀ ву. Иштта муьлххачу хӀуманна хьокъехь ала йиш йолуш ду иза. Паччахьалла хьокъехь ала йиш йолуш ду иза. Машен хахкар хьокъехь ала йиш йолуш ду иза. Масалан, машен хахкар шен корматаллан тӀетовжа йиш йолуш, тӀетовжа цхьаверг, масалан, ша миччара аравер ву аьлла. Амма иза шен корматалла бахьана дуй хаа деза цунна. Далла тӀетовжа везаш ву иза. И ша машен хахкар хьокъехь а даже. Цундела и дог АллахӀца дӀадиркина хила дезаш ду бусалба стаг. Бахьана дуй хаа деза цунна иза. Бахьанан тӀе болх билла йиш йолуш вац иза, даже дешца Ӏеламнаха, дешца мегаш дац аьлла-кх иза. И хӀуманаш леладан. Тахана дашца, масалан, со хьуна тӀетевжина ву хьуна, я хьуна тӀе болх биллина ву хьуна алар дуй. Аса хьуна АллахӀна тӀе болх биллина ву со алар. Я хьуна тӀе болх биллина ву со алар мага ца дина Ӏеламнаха. Иза АллахӀан дӀаерзо езаш Ӏамал йолу дела иза. АллахӀан дерзо дезаш Ӏибадат долу дела иза. Со, цо иза олучу хенахьа, Далла тӀе болх биллина хьох бахьана дина ала деза цо олуш иза делахь, масалан. Далла тӀе болх биллина хьох бахьана дина. Я, масалан, со сатуьйсуш ву хьуна олу цо, масалан, ахь и дика дийр хилар. Иштта ала дезаш ду иза. И дешца а ала мага ца дина Ӏеламнаха иштта долу хӀуманаш. ТӀаккха, я, масалан, хьо вацахь, я, масалан, АллахӀа хьо а вацахь аьлла. И цуьнца цхьа тар деш, АллахӀца тар веш, и хӀума Ӏеламнаха мага ца дина, цу хӀуманах а ларле баьхна. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьӀангахь олуш хилла-кх: «Я АллахӀ, ларвехьа со сайн дегӀе, сайн дегӀан тӀе болх билларх ларвехьа со», олуш хилла-кх цо. «Сайн дегӀан тӀе болх билларх ларвехьа со». ХӀунда аьлча хьайн дегӀе хьо висча, хьо хӀаллакьхир ву. Цундела АллахӀ Дала: «Ва Ӏала ЛлахӀи фатаваккалу», боху вайга. Шена тӀе болх буьллуш хила, шаьш кхоччуш иман диллина балехь, боху Дала. Цундела вай дог АллахӀца дирзина хила дезаш ду, вай АллахӀна тӀе болх буьллуш хила дезаш ду, вай мел болу боккхуш болу ког а Делах тешаша, Делан ницкъах тешаша, Цунна тӀе болх буьллуша баккха безаш бу вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.